porque cuando se está aprendiendo a deslizar las imágenes y gestos bajo la sábana, no es conveniente la desesperación. Me enseñó día y noche una prestancia de intuición, casi como una imagen pagana que no sucede en lugares sacros, sino una señal que nace porque ese ojo está abierto para verla, porque ese cuerpo alfabeto sabe leer lo más aturdido de mi silencio. Descubrir en el ejercicio cuán buen aprendiz de trueque soy, cuán buena material extraña soy, porque me sé quedar ahí donde nadie me ha llamado, y sin embargo provengo de una alcurnia pasajera. Compongo una melodía insólita junto con el viento, se me mira de reojo mientras hago atentados de lentos movimientos. Manos y pies descompasados por una sangría que no deja traspasar, que no marca un ritmo sino disperso y retardado como ciertos efectos de cine. Aprendiendo a prestar mi quejo de tanto no parirme, me entrometo las páginas de una ciudad descosida en el centro, de un camino rupestre que no alberga a nadie al paso. No duermo de espaldas, desde que presto ya no duermo, incluso en el vértigo de languidecer desde una cama, desde una silla, el permanecer en cualquier receptáculo que detenga esta cadencia de lujo. Muchos toman algo, casi todo de mí. Muchas creen leer en la complexión desunificada de este inmueble la sola razón de sus faltas, y yo que recién aprendo a prestar, porque siempre tuve este gran sentido de la posesión, me atengo débilmente a lo que se diga, a lo que se crea, a lo que se destruya, siempre un poco más. La situación es simple: sitiar los lugares con condena, prestar ciertos duelos a los que les sirva, jugar un rato a hacerse la muerta cuando venga el asesino, cuando se presenten las causas de esta pena, rearmar una y otra vez el suceso que ocurre en mi cuerpo cuando rectas inmenso y de nadie más presto sino que convoco. Torpemente consigo así convocaciones de todos mis dobles, porque cuando prestamos somos mendigas, pero cuando damos la riqueza nos corrompe en su hermosura. Sabemos las ofrendas, de a poquito nos vamos reuniendo en un ámbito atrayente, consignadas por el deseo material, por una leve impresión de estar hechas más que de carne y letra. No te acabas, ¿por qué no te acabas? ¿Por qué no pasas por el rango del resentimiento y el dolor y bulles, fluyes, circulas moribundo como siempre, trizado en pequeñas partes que se juntar pero sin abrir? No te acabas, no te cansas de la inmortalidad de los ojos, no te abruma la posibilidad de otra vestida, te aíslas, dices que la apartas, has denominado este espacio como una isla, como una forma de manipular días. ¿Y por qué aún así me oyes, me orientas, me dices que mueva la boca y diga eso? Me lo dices sin tenerte al frente. Son tus orillas, las de tus labios que se mueren y dicen eso y hacen que yo lo diga. Y me haga el corte vertical en mi boca que como el manto sagrado se bifurca. Mi boca partida, ajada, mi boca que no se acaba de ti porque traduce tu nombre, porque tiene las comisuras oxidadas por lo que no le das, porque dura tanto como la inercia en las esquinas, porque se acomoda el rezo en la profanación de su propia tumba, porque no tiene condición para mantenerse cerrada, porque es una boca mendiga que sulfura y que le hace estragos a tu lengua y no conoce decir acabarse. Mi boca, que es un artefacto de placer, asemeja un violín y pasan por ella las cuerdas que dulcemente la van cortando, que lentamente la van desvencejando para que no sepa más palabras que decir cuando arriba el barco amado, cuando se eleva el ácido de ese barco que es tu cuerpo y todo lo mantenido oculto por la inmundicia. Y en ella resuenan notas que no existen, se cantan las canciones que nunca caen todo por miedo, desafinada mi boca rota y torcida simula sostener la balada del aislamiento y del no acabar por mera porfía. Cree que ya no puede ser más abierta como la grieta, por eso se queda inmóvil ahí ante el ejecutante de la incisión inexperta, porque cualquier filo la hace terminar en el uso botear, y mi boca que sumisa quiere un final confuso, quiere que le sepan hacer a golpes las letras y los puntos, las sonrisas, los abortos, las contorsiones que la muerte le tiene para que recoja.